Party BJP yagar Tipra Motha join khairokno chwng khabar khukbai lamsogo. Tipra Motha long live. Maharaja long live. Tipra Motha long live. IPFT BJP CPM yagar phainaino Tipra Motha khabar khukbai lamsogo. IPFT BJP yagar phainaino Tipra Motha khabar khukbai lamsogo. Maharaja long live. Tipra Motha long live. Block Committee Tipra Motha long live. Amarpur Block Committee Tipra Motha long live. IPFT BJP yagar phainaino Amarpur Block Committee Tipra Motha khabai khukbai lamsogo. Maharaja long live. Tipra Motha long live. Borokni tomung chamung nugwi chajak. Oh, hwnkhe tabuk khe Tipra Motha o twmani bagwi nwng hamjagwi phaikha? Yang chajak tongma ba. Bahai khe chajak kha nwng? Yang bo chini borok bo bangkha. Thansani bagwi? Thansani bagwi. Hambai, media takhuk sono belai khe kha tongthogo tini. Chwng oro ha kwchak, oro tini joining program. O joining program o tini oro phaiwi chini CPM, BJP, IPFT ni borok rok phaiwi oro joining khaikha. Hwnkhe family hwnkhe 36 family, voter hwnkhe 95 voter. Belai khe kha tongthogo, Bubagrani thansani lamao borok tini phaiwi jotono oro dole dole pale pale phaiwi tini joining riphaikha Bubagrani sengkrak wngwi samung tangnani bagwi. Tabuk chini belai kheno hamya hinwi mano. O jorao borok tini Bubagrano logi rinai hinwi phaikha. Tai chini Tiprasarok thangwi tongnani hinkhe chwng Bubagrano logi rwui chini Greater Tipraland tubuna nango, Tiprasa mwthajana hinkhe abono twino borok tini phaio. Belai khe borokno ang je tini chini Bubagrano logi rina hinwi phainai rokno lamsogwi nao. Borokni sukhe dukhe bebak jagano chwng joto oro bongno, bong logio tongnai. Tini oro phaiwi manjak phaikha chini President Chandra Sadhan Jamatia, tai chini Asiram, tai chini Hayung, tai chini sub-zone ni Komol Jamatia, tai Bir Sadhan Noatia, tai oroni bebak chairman rok bebak uposthit tongo. Chini Bubagrano logi rinairok jotono oro tini dole dole pale pale phaijak. Amo bagwi chwng jotono kha tongthogwino tini Bubagrano logi rinai hinwi borok tini oro phaijak ba. Chwng belai khe kha tongthokjak, belai khe hambai aswk. Madam ni sinimung khe? Ani sinimung hinkhe ang TWF ni, Tripura Women Federation ni hapangjwk president. Tini phai ang oro masa, ang oro Maharani Chelagani khoroksa candidate wngwi thangmani. To jitiliya, jotono saimano. Haiphano ang kha tongthokjak. Tamni hwnba ba, Bubagrano logi rina hinwi phaima ba, tini thansani lamao jotono ani takhuk bukhukno kwtal khe ang manphina bagwi teibo ang tongthokjak. Hambai.